Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di SCID. Selamat siang para soundman dan para subscriber dimanapun kalian berada. Untuk lokasinya sekarang berada di panti dulur. Untuk lokasinya Gelagawe Eropa panti ya dulur. Kali ini ada Balaputra, acara pengajian ini kayaknya. Besok untuk pengajiannya. Sekarang untuk acaranya Jackson. Jadi Balaputra bawa 12 sub ya dulu. Ini pakai full function untuk Balaputra. Untuk clean range-nya ada 3 yang atas digantung RX Wisdom. Terus yang senternya pakai RT24. Terus untuk LR nya yang bawah pakai top brood. Ini bekasnya Minion di Sumber Sewu. Jadi ini function Balaputra. Ready, tinggal nyumet aja ini Balaputra. Untuk lokasinya kayak gini ya dulu, dekat markasnya Balaputra. Untuk gensetnya itu di Armada, genset Balaputra. Jadi untuk acaranya di dekat markasnya Balaputra ya dulu. Jadi seperti ini. Ini kebetulan ada bose mahkota Jember, Mas Wasil. Di bose tinggal bunyi aja. Dari tadi Cetas Mas. Untuk powernya, untuk subnya full pakai pas lap. Ini bunyi lagi dulu. Bunyi lagi untuk Balaputra.